मेमिचा मिसिग मरी लेना पुलिस ने फाजिन की मियोई थादु हाइब दाबी दंगसे सामरम लमखाइदा जेसिना वाकन मिफम चथखरे मरा लेतब मी थादु हाइना दाबी तौरी इम्फाल वेस्ट की चीफ मेडिकल ऑफिसर के ऑफिस ता कैसे पिना लुपा लाख यांखै की डिमांड तौर इहाय बबु यानिंगदब फोंदोक्तुना ऑफिस असे की स्टाफ सिंग ngasi थबक लेप्तुना लंफेलदा लेबा मेडिकल डायरेक्टोरेट ममांग दवाकन मिफम चथखरे सरुक याखी स्टाफ अमना फोंदोरकपदा मियामगी अनालायंग की सेवा तौरिबा सिंगदा पुब थांगबंगम लोइदब दाबी तौबिगनु हाइखि BJYM na sinduna kumbi kendra ki manung chanba torvung bangla mamang lekai community hall da parties the ming chanba ki thoram pangthokre thoram atuda hana minister oiramba N Mangi Saiton gram panchayat ki pradhan S Shamu amadi ahantham Sanjoy na chingba mioi kyasu sargyakhe thoranga mari leinana Sanjoy na phongdokhibada Congress party asi senja thumja na haraba party ne mamang da pangthokiba kendra ani ki by election da BJP na chauna mai pakhe पुलिस लौबदा लुपा लाख कया फोंगना लौरी कुंबी केंद्र की एमएलए ना मीडिया दा लान पाव हाबले हाइना मराल सीखी कांग्रेस की टिकट फंगना बामदी कांग्रेस की कैंपेन तौदुना लेरे चौकत थौरांगी थबक थवाई याउसिंदे हाइखी एम मंगीना फोंदोखिबदा एमएलए बीरना केंद्र सिदा मिखल दा अहुमलक माई पाई अदुबो पार्टी दी तरुकलक होंगी एमएलए लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड केंद्र दा थददे महागना ताम अहुमलक काबदा मसक थोकपा करी थबक तौखरे अथुब मतमदा कुंबी केंद्रदा कांग्रेस मुतलगनी ओइदा पादबा तौदुना सेल थादरगा भोट खोमननब होनरिबसे मियामना यागदब नते हाइखि लोकथोखरेदना हाइदना इकाई खुमनजरिबा बीरना खुमई हाइदना मागी मिसिंगदुना अइंगोंदा तमकपदा को अदु ओरदि लोकथोखरेदना हाइरदि मा खंगंगबनी सिनी अइना हाइजबदि अदु माना थिगपियोबो अदुग सेंगना माना सेंगतोकपियोबो लाख तरांगा लौखिबा लेते हाइरदि अइना हाइरिबदो लालेबको अदु लोकथोखिबा लेरबदि माना लौद्रदि मादि मपुनी कुंबी केंद्र की मपुनी मपु माना थिगतरदि कादब मपानद लेबे असेंबली चंद्रबा अइना करम हाइना थिगतकनी हंदकी कारिबा ताम असिदा करी तवी हाइरकांदा साइटोंदे लाकप डायरेक्ट टू द कम्युनिटी हॉल अमा एमडीएस की मखादा कम्युनिटी हॉल अमा दि साइ ओ सिमा खतंगा तोरबुंग साबल लेकाई की बामोन की मानटो तो मधुदा मानटो अमखक साइ को लोरे सही मरिसिदा हाना माना अनिरका की दो सिदा सिरी बीरना खिलमेबा नुंग अमसु लेते अदुग लोइना खोंबाल अमसु माना तौरमबगी लेते पुखरी अमसु लेते होदाम लेरक्ता लेरिबा होदाम युमजाव लाइरेंबी की हाना लेरंबा लाइसेंस सिदोक्तुना नौना सेमका छगलिबा सिदा अतोपसिंगना खुथिंजिनबिगनो हाइना होदाम लेरक क्लब की सेक्रेटरी टी ज्ञानेना अपील तौरी होदाम लेरक लाइरेंबी कॉम्प्लेक्स ता पांगथोखिबा पाउगिन मिफम अतुदा होदाम लेरक डेवलपमेंट कमिटी होदाम लेरक युमजाव लाइरेंबी मेरा पाइबी लुचिंगबी सिंगसु सरग्याके सेक्रेटरीना मखाताना फोंदोकलादुना कुमसी सहिदसु लाइरेंबी अस्सी के हराव कुमै पांगथोकननबा सेम सातुना लेरी हाइके इंडिया गवर्नमेंट अमसुंग NSCN IM अनिगे पीस प्रोसेस की मतंगदा मियाम की खनन नैनब मिफम अमा लोंगमाई नोने ग्राउंड ngasi पांगथोखरे थोरमदुदा नागाहोगी प्रेसिडेंट पी चुवा उजुकुम UNC की प्रेसिडेंट गाइडोन कामई जेलेरोंग ट्राइब की लुचिंगबा सिंह चिरू खारम चर्च लीडर महिरोय अमदे लुचिंगबी कयाना सरग्याखे हंदक की फ्रेमवर्क एग्रीमेंट असिना अरोइबा एग्रीमेंट अमा अथुबा मतमद ओइरगनी मसिना नागा मियाम पुंबगी यानबा एग्रीमेंट अमा ओइरगनी फिबमसिदा तोखाई वाखलोन लेनबकी महुत्ता अपुनबा लिंगजेल अमा सागरपा मतम यौरे हाइना UNC की प्रेसिडेंट गाइडोन कामैना फोंथोखे तुंगदा मिफम मदुना मियाम की ओइबा डिक्लेरेशन अमसु लाक्थोखे Central Board for Works Education, Ministry of Labor and Employment, Regional Directorate, Imphal na sinduna numit humni chatharakiba awang nupok lamdam gi trade union activists tingi akhanaba training more da loisin kray loisin bagi thoramda Mitai Council more gi hanagi organizing secretary Seram Sachi, All Manipur Building and Other Construction Works Welfare Board ki member M Amushna, All Manipur Building and Other Construction Works Welfare Union की Vice President L Bihari Su Sarugya की
Haukiba Mars Taraga Matoida Impal Iril Bung Chen Ba Diesel Auto gi driver Masakang the Bemioi Anina Purpagi Mayok Tangasi Auto driver Singna Gari Chen Beleptana Iril Bung the Wakan Mipam Chatakre Numit Adogi Numidang Wairam Pung Mangarom Tabamatamda Iril Bung Macha Haldagi Takhel Changbam Sanaton Chahi Kungamanga Apopalai Kidraba Lala Sarmana Maki Auto Rickshaw tuition Tauba Mahiro Sing Tin Bachatpada Kongba Larian Pata Nauna Sagatpa Oil Pumtagi Mioi Ani Thorklaga Gari Khamlake Maduda Mahakti tuition ki Angang Thin Bachatpani Atopa Gari Sing Lakpada Oina Tungbiro Harubada Mioi Ani Aduna Sanatonbu Angang Sing Aduki Mamang the Pukibani Mioi Ani Adu Yusungawi Hari January Mioi Sing Atuba Matam the Putokuna Aingi Matik Chaba Cherak Piu Hari Seize the I Care Foundation, Kanglei Women's Society Amadi Social Sporting Club Sektana Sintrangasi, Sekta Mayalekai Community Holda, Lem Namit Lying Bamadi, Ataba Mamalda Ngogdongi Operation Tobagi Camp Amapangtokre. Sekta Lokshan Kongamade Pungdong Bamna Chingbadagi, Mui Jamanga Rom Mid Lying Balaki. Society President Aitme Machanuna. Tongan Bamit ki Anaba Libra Haina, Yang Tokna Bagi Kudong Jaba, Miam the Pibani, surgery ki Tangai Fadaba Labadi, Lupalising Ama, Anabana Putoklaga, Caesar Hospital na, Anaba Putopusin Yauna, Numit Nini Hospital, the labor ki charge, operation ki charge, Amade, Hidak na Jimba Putoklaga, lying Bagi Kudong Jaba Piba, Camp Ni Haiki. Mid Udraba Mir Singidama Katoklaba Swami Ashima Nandagi Yankai Shubamapok Numit Kamari Lenana Bharat Pumba the Pantokliba All India Blind Welfare Week is Sarukamoina Welfare Association for the Blind Manipurna Sintuna Ngasi Flag Dagi Thoram Tagyal Blind School Maya the Pantokre Haukiba Mars Nipandagi Taramanga Faba Hapta Amachupna Pantokhiba Palan Thorongi Sarukamoina Mid Udraba Singna Lambi the Toktuna Arakpa Mir Singda Flag Tetuna Angambateng Bang Niki Association ki luching ba mana fongdorok pada flag day asina miam da mid udraba singidama khona ramba luching ba sig matang da khanghanna ba khona bani haiki ke koi hariwe wiki manung da koi tungan ba program sing koi blood donation camp ki brain reading and writing competition aduga sing sima mask tang tara ka mari asidana koi miam da ki koi angam ba mating khara logjaba road donation koi ama pangthok cheri Imphalis Police Commando Masung ni Pusuba Sam Rifles ki Apunba Kangbu Amana Kongba Lairen Pat crossing the Achat Awasing Sek Tobada Prepake Captain Amangasi Fare Hari Police Department ki PRO gi Cherol Amana Pagalabami Asigmaming Haurokjam Joy Kumar Chahinipu Apokpa Samungau Awang Kuno Mamang Lekai Degin Hari Jose Pagmerkan Atembe Break Amamu Manipuri Ahanba Beautification Center Mapam Sida Mahing Uring Unsa Khoiba Ariba Dakfam Pahan Bangami Tattoo Mole Freckle na Jingbasu Lautok Payai Hakjang gi Ahenba Fat Palm daba Body gi Hair Lautok Payai Ngasi mag unabiu Dr. Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal Delightful cupcakes with creamy vanilla filling from Winkies, the cake specialist. Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Nauna hangzare Z Hyundai Authorized Servicing Center company na ayaba piraba training chapcha pass tawaba matam sigi matik charaba khutsu khulai gi mating same sariba Z Hyundai Authorized Servicing Center aikoi khudong chaba singdi pan boot AC charger tire inflator wheel balancer wheel aligner spare parts pick up and drop amuktang nangsin biru aikoi gi address ti khabam lamkhai near IGAR South Mantri Pukri break matungda amukana taram nokchari makhataba pauda Khongjong War Memorial Complex bu tourist spot ama oihanaba Khongjong War Memorial Trust ka sarkar ga yana khibagi mayokta thabak chatharakpa amasung eviction notice numit humni khaktang piraga yum honganba se Khongjong War Memorial Trust na yapa ngamloi hairanga se Manipur Press Club ta pangthokpa paumi singa unabada trust ki maikete ki phongtokre yana khiba wapam gi matungina thabak paikhatrabadi trust asina makhataba khongjang kaya changsilagani haiki Khongjong War Memorial Trust na Khongjong complex ta ekhoi na thami ba prithibhi gi khwai wang ba thangsa ama thamge na khoi na khan ge bado ekhoi na chum pai khala kani matam gi matungina buje aji emergency chalai ba sunate emergency leibanate manipur da adu khoi na tawri ba mawng ase unauthorized wera ga jo within 3 days da yum phajan lei le ba mi jing du bu matam chana
था क्या चंगना नत्रगा मखोइदा आदि दरकार होइबा मतम दु पीना तौबजे सरकार की तौइबा मोंगसे बेन याउसन कुमाई का मरी लेना सरकार लना एस्टाब्लिशमेंट सिंग स्कूल अमदे मीडिया यावना नुमित मंगानी थबक लेपगी मतम असे नोंग मनीनी दा टेंशन नबा सरकार न थौरांग लोखपियो हाइना वर्कर्स यूनियन मणिपुर न थादोरपा चेरोल अमना खंगलगली चिंगी मफम सिंगदसु ngaगी फार्म तौदुना पोथोक मरांकाइना पुथोकना बखोनाबा तंगाई फद्रे हाइना फिशरी की डायरेक्टर डेविड के सिमरे नंगासी लंपेलदा लेबा इनलैंड फिशरी ट्रेनिंग सेंटर पांगथोकपा अवेयरनेस कम ट्रेनिंग प्रोग्राम की थौरमदा हाइख्रे ICR अमसुंग सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ फिशरी एजुकेशन का खुसमनतुना पांगथोकिबा अवेयरनेस कम हेड ऑन ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑन फार्म मेड फीड फॉर एग्रीकल्चर हौदोपगी थौरमदा Principal Scientist PP Srivastava, Joint Director H. Biramani, Additional Director Sulochana Devi Yauna, Myoy Kana Sarugyaki. Manipur gi Chingi District Amasong, Nagaland Amadi, Meghalaya de Gilakpa, Training Kana Sarugyaki Bathormaduda, Director David K. Simrena, Makatana Haikibada, Tampak Kakta Ngagi Potok Putokna Pandam Tambasna, Ngagi Awatpa, Menkatpangamloy. Chingi Mapam Sing the Su, Farm Tobaki Tangai for the Lady Haiki. Muruina, Ukur district ne, Senapati district, Tamilong, Mapam Kaya Labusi, Na Yokadana, Asum Pamlaga, Madudi Pamagna, Amani Hapsilaga Pamlaga, Nan Madudi, Sana Lupa, Maya, Tokado, 200 Mamusi, Pamuja. Whereas Mukuri, Lamsuleva, Nasi Yokusia, Adusuna Yokadan. अदुगा मपानगी पैसासे वाना तालगा मदुगी पैसादुना नालेगा सारे हंदक फिल्म फोरम मणिपुर की जनरल सेक्रेटरी ओरंबा मयांगलंबम रघुमनी एलियस इपुबु मसखंगदब मियोसिंगना तमथीना फुरंबा थौदोका नेशनल रिवोल्यूशनरी फ्रंट मणिपुर MRFM गा हिरम अमतदा मरी लेनदे हाइना लुप असिगे इंफॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी सेक्रेटरी सना जावबो मैतेना फोंदोरकली फोरम की थबक थौरमदा लुपना अथिंग बलैब मरमना थौदोक अमा हेक थोरकपदा चिंगनब लैफम थोई हौजिक महाक फोरम की थौपुबा ओइद्रबनिना मसिनसु पाखुम ओइबे यारे लुप असिना अरानबा तौरबदी सेंगदोकनबगी थौना चपचाना लै थौदोक असि येकनबसिंगना लौतुनरगा निंगतम लालहौबु लान उहनब होनबनी थौदो असि लुप असिना हक्चिना लौई चेनबसिंग लेमना थारोय अमरोमदा लमदम असिदा सिनेमा हाइबा ममीगी ताइबंग असिना मालेम सिनबा थुंगना लौरकलिबा थौदांगबु अवांगबा थाक्ता लुपना इकाई खुनै फोरम की चेयरमैन तत्तना डिमांड हाइबा वाहे पल्लिबासी लुप असिना डिमांड तौखिबा लैते मतांग असिदा डिमांड हाइबा वाहे असि तौगे हाइना तौरिब्रा नत्रगना खंगददुना हाइरिब्रा लुपना फोरमदा डोनेशन तौबिना हाइकिबा लै अदुबो ngasi फावबा डिमांड हाइबा वाहेना मांगजिल थादुना लुपु करेमनादुना लैथोक लैसिन तौदुना लैरि इपुगी थौदोका फिल्म थिंगबगा मरी लैना हनगुमसे फोरम की मियोय सिंगना नाकल अमतंगी वा तारगा मियोय खरगी चखाउदा पाउथोंदुना मियाम की लुचिंगबगी मचु संबिगनु लेबाक मियाम की खनबिदुना चही लिसांग सिटा लमदमसिगी फमनाइबा अमदे लेंगाक्लोय सिंगना इरेचा लाख कया की चखाउ चुपली पाइदुना सानबगी मथक्ता फुरुप असिबु मुथतनबा होनरिबा सोमदा पुनिंग चंगबियु अमदे मियोय अमा अनि की वाहिदा युमफम ओइदुना वांगांग बतविगनु मदुना वाथोक असिलोसिनबदा खुरौ ओइगनि हारि वांगू मेरा पाइबी इमा सिंह वाइडियो क्लब की मेंबर अमदी लमदम अदोंग की मियाम गलोइना नंगासे वांगू थोंजाव काखतफम लंबी सेमजिनख्रे बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट अमदी थौबाल डिस्ट्रिक्ट फाउनरिबा थोंग असि अथुबा मतमदा सेमनिंग हाइना लमदम अदोंग की प्रजा सिंह मरी लेनबा सिंह पुंगनिंग चिंगसलखरी भारत सरकार ने मणिपुर बुनुंगशिदुना तसेंगना चौखटहनबा पामलबदे मणिपुर की दमकता अखन्नबा थौसिल थौरांग पाइखतनबा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना खोनबियु हाइना CPI-ML लिबरेशन मणिपुर स्टेट कमिटी ना थादोरपा चेरोल अमना अपील तोरकली मणिपुरी मागी चांगदम निंगाई ओइबा मचा माइचोन थौबाल चरांगपाट की चहीगी ओइना पांथोकपा सोशल एक्टिविटी सिंगी मनुंग चना ngasi चरांगपाट की अकोइबदा लेबा सा संसिंग द हिदा कापथोकपा अमा चरांगपाट ममांग लेकाई पोलो ग्राउंड दा पांथोकरै थौरमदुदा
hui chamaga yankhairom anti rabies hidak amade san yankhairom foot mouth disease ki hidak sing kapthoki haire Maichon ki secretary Ningthem Jao amade finance secretary Arun Jitna sa san hidak kap sibu pangthok na khona bada achauba mating panglakhi basimbu thagat paphongdoki Haukiba Mars ki tang taruk amadi taret ki lonaba ahingda khanghaudana horak pamaina tumna chakraba top khewa bazar ta leiba Lorembam Direnge imung manung ki awabada Khetrigao Kendra ki BJP ki member Nahpam Indrajitna sel ki mating pikre ma ki maikeda ki angamba thakta mating pangani loinana mafam asida ising ki awaba leibasi kohannaba athubagi oina miyam da ising phanganaba honaragani shu haiki apa mataw matam da miyam yu piba ma ngauri herga ngauri su chana di mi ngauri ma like the batu ko miyam tan sobat piraga kara makai de ko gi mating pang se ora mati mai yu ni chana diga se ai wakalo du samjani Hauzik sanabagi pawmung lohire sei Ngasigi sanabagi pauda All Manipur Volleyball Association ki bindeng makada Young Men's Development Organization Hairangoi thongna sintuna Mari Suba L Ras Bapu Sharma Memorial State Level Cash Prize Volleyball Tournament ngasi dagi Hairangoi thong volleyball ground haukre ngasi haudoki ba match da YMDOU na Igo Oinambu set ahum amada maithi pikre Amphala Sinduna Mars Kunga Humdoidagi Mapal Kangjibungda Chathagadoriba Kanglaipak Trophy Inter-District Junior Football Tournament ta Imphal West ki mahut sinna ba sanaroi taraganipal Imphal West District Football Association na laukthokre Khangalaba sanaroi singna hayang Mars taragamanga ki ayupung taret makhai taba matamda YWC ground malomda laktuna official singda report tawrana ba khanhale DSA Kakching ki playground de chathari bataragani thoi Suba L Bubol Memorial State Level Invitation Football Tournament ki ngasi sana ki ba quarter final match da SSU na Manipur Police Sports Club po penalty da mapal nipan da maithi pikre match ki apiba matam da team ani na panjal ani chanaduna leibadagi penalty na match adu decide tawkibani Hauzik sanabaki makhata ba paw boyaning thousand dage mo phangbigani Thagachari ngasigi sanabagi pauda polo Manipur Police Sports Club Team B amadi Imphal Riding Club kuntaruk suba Governors Cup Invitation Polo Tournament ki quarter final sangkre Manipur gi nat ki oiba masana amma oiriba sagol kangjei Manipur de ki mangkhidanaba amadi masana asi hena sakhol hanabagi pandamda Manipur Horse Riding and Polo Association na sinduna Imphal gi mapal kangjei bungda polo team tara ni thoina saruk yaduna tha siki tang tara ni thoide gi sathariba kuntaruk suba Governors Cup Invitation Polo Tournament ki ngasi sanakhiba ahanba match da Manipur Police Sports Club Team B na Texam Polo Club pu panjil taramathoi ahumda maithiba piduna quarter final sangkhibani Manipur Police Sports Club Team B ki mai pakpagi panjal singadu ti ice kaubana ahanba ani suba amadi ahum suba sakarda panjal mari chankhi ti Pradeep Kumar na ani suba ahum suba amadi mari suba sakarda panjal ahum ai khabana ahanba amadi mari suba sakarda panjal ani chankhi atoba panjal ani aduna KS nongpong nganba amadi M Bilanna ani suba amadi ahum suba sakarda sanduna match asi mai pakhibani maithi horaba Texam Polo Club ki panjil ahum adu S Ranjitna ahanba amadi ahum suba sakarda panjil ani sankhi atopa panjil aduna S Sadanandana mari suba sakarda sankhibani tournament asigi ani suba match ki sanakhibada Imphal Riding Club na KMM Riding School Singjamaibu panjil taruk ahumda maithi biduna quarter final sangkhre Imphal Riding Club ki mai papagi panjal singadu L Rohitna ahanba ani suba sakarda panjil ani A Basantana ani suba amadi ahum suba sakarda panjil ani sankhi atoba panjil ani aduna L Romeo na ani suba sakarda panjil ama amadi N Ranjanna ani suba sakarda panjil ama chanduna match asi mai pakhi maiti khiba KMM Riding School Singjamagi panjil ahum aduna CIS Ajinna ahanba amadi ahum suba sakarda panjil ani sankhi atopa panjil aduna S Abungna mari suba sakarda sankhibani Sathariba tournament asigi hayeng ahanba quarter final match ta Manipur Police Sports Club Team A amadi Ibodhok Thangjing Polo Club ka sanagani ani suba quarter final match ta Manipur Police Sports Club Team C amadi X Polo Club Wangkhai ka sanagani
Cricket PSC Khuyathong amadi Sun Sporting Union Wangkai ahum suba MCA Plate Cricket Tournament mai pakhre BCCI na Manipur gi cricket masana da mieng changba haurukpa loinana Manipur dagi international gi thakta masak naiba cricket sanaroi sing puthokna bagi pandamda Manipur Cricket Association da sinduna tournament kaya pangthoktuna lagli masigi saruk ama oina association asina sinduna luang sangmam gi luang popa cricket stadium da team tarana group ani thokna khaidoktuna tha sigi tang mapal dagi sathariba ahum suba MCA Plate Cricket Tournament ki ngasi sanakhiba match ta Sun Sporting Union Wangkhaina napsa kha Imphal bu run marfutara tareta maithiba pikre Sun Sporting Union Wangkhaina toss ngamduna ahanba innings ki batting tawada over kunthra nipal ga ball anida wicket loina turaga run samaga yankai taruk lauki masigi pakhumda anisuba innings ki batting tawkiba napsa kha Imphal na over kunmathoi ga ball ahumda wicket loina turaga run yankai mapal khak lauduna match asi maiti khibani ngasi sanakhiba match asida Sun Sporting Union Wangkai gi Shankarna wicket mari lauduna man of the match takhre Hayeng stadium asida Sam Khagempali amadi Thau Thangmaibanga sanagani tournament asigi Langthapal public ground sanakhiba atopa match amada PSC Khuyathongna RRCC Swarsanpur bu run humbudra mapalda maithiba pikre PCC Khuyathongna toss ngamduna ahanba innings ki batting tawbada over kunteret ka ball marida wicket loina turaga run samaga kunthra mathoi lauki masigi pakhumda anisuba innings ki batting tawkhiba RRCC Swarsanpurna over taramapal ga ball marida wicket loina turaga run yankai nithoi khak lauduna match asi maiti khibani match asida PCC Khuyathonggi sanaroi Kalana wicket ani amadi ball kumathoida run kulumdoi lauduna man of the match takre hayeng ground asida force Ketrigao amadi Oscar Pauna Bazar ga sanagani bodybuilder tha sigi tang tara mathoi dagi taromdoi phauba Sikkim gi Gangtok ta pangthokhiba Taramanga suba Eastern India Bodybuilding Championship ta Manipur na team champion oikhibaga loinana champion of the champion gi mana Manipur gi AK Jadananda Maitaina takhre champion of the champion gi mana phanglaba AK Jadananda Sagolbal Tera Yangkhom Lerak AK Hemochandra amadi Memchobugi Masanupani organizing committee na case award amadi motorcycle gi mana piduna pungning thagotki Manipur gi medal lawaklaba sanarui sing adudi KG Humputra Mangagi Kanglupta AK Jadananda Maitaina Ahanba KG Humpumangagi Kanglupta KS Dorendro KG Humputragi Kanglupta A Susil Kumarna Anisuba position Taki KG Humpugi Kanglupta K Lotharna Humsuba position KG Yankai Mangagi Kanglupta L Kiranna Marisuba position Taki KG Humputra Mangagi Kanglupta M Ranbana Mangasuba position Taki Pangtokhiba championship asida Eastern India gi state taret ki sanaroi mafur taret na saruk yaki Manipur na team champion aduga Sikkim na team runners up taki inau amadi O Prem Kumar na Manipur team gi manager amadi coach oikhibaga lonana mioi tarana championship asida saruk yakibani Bobena Mamang thagi tang kunithodi kumanga phauba Guwahati da pangthokhiba taret suba national Bobenam championship da saruk yaduna medal lawraklaba Manipur team gi Bobenam sanarusing op gi thorum ama Khumalampa ki indoor stadium da pangthokre Bobenam Association of Manipur na sinduna pangthokhiba thorum asida association asigi president Thaudam Imomacha general secretary Deben Moirangthem executive member Ice Kedar amadi vice president M Narjitsu saruk yakhi Pangthokhiba championship asida Manipurna gold kunmapal silver mapal amadi bronze ahum punna medal nifumathoi phangduna overall team champion oikhibani saruk yaruba amadi medal phanglaklaba sanaroi singda achamba khudon pot piduna pungning thogotki Hausi loislakpada ngasi nongmi goiba ainga sagi paw muk lobisi ICAR Lamphel Patagi Phangba Pauda ngasigi khwaidagi sakiba degree Celsius kuntaruk dasmik ama khwaidagi ingba degree Celsius taramari dasmik nipa
नुक्सिता यावबा इसिंग मनिल की सांग अयुक्ता सादा हुंपुद्रा माथोय नुथिलदा सादा निफु मंगा ओइखि नसिगी नोंग ताखिदे अरोइबदमनो बपाव अमोहना नुमितरंग नि चुमना चथागदबा कुनसुबा मणिपुर यूनिवर्सिटी फेस्टिवल ngasi वर्ल्ड मिनिस्टर डॉक्टर रतन कुमार ना हुदोक्रे लंपेल पाता लेबे इंटीग्रेटेड आयुष हॉस्पिटल मथौ निंथिना तौद्रे मेडिकल सुपरिटेंडेंट हॉस्पिटल की अवार्ड अपा कया लई हाइना फोंदोरकली अमदे लुपा करोड़ चामग कुनमगा हेना चंगना साखिबा लेमखोंग हेवी फ्यूल पावर प्लांट सिजनतन लेबगी मतंगदा BJYM ना सेंटर द रिपोर्ट अमा थारगनी हाइरी ngasi ISTV na pijaba pau matang sa lojare miyang tabiri basing ba mukahna khunjari